Beg noch beo, beg noch beo, beg noch beo, beo. Die ribe, bedienen scha egle vriendsen skelten wiechta. On koigo la ul ra vilesen idiog. In a mask, well, the spawning man prefecture, div, beter gen nois ve, night, sin lecht krivnechain Lincoln. Washington agus ar nó cear do hálané ach paráid mhór mhíleata Donald Trump ina measc ar nó tar etilt ó na Blue Angels na hengel gorma etliorí class etliorí an Air Cuirtéis do Verica a bheanam don cheiliúra seo. Beidir gur bhear ceiliúra Trump a thuairtear. Ach ar nó daimí Donald Trump mar phríomh láithreoir den rud rinne sé Rudamaidach, ní chuimhneam cearbé. Dhéanam muid rai. Agus muid caint bhíle tocht tá deacrochta ag NATO I díobh chosint sin tá siad go mór den túirim nach bhfuil siad ré go thomláin chun tuairt faoi dúracháin rúiseacha go háirithe nuair rachas chóréiteach aram in éag an bhí se thugann. Agus mar sin táthar caint ar úsagráadú cé íchasás agus céir do Orlós. Má úsagrádan siad na bheartais chosantar seo tá séans mór má go mbeidh NATO ag gríosú na cur leis I teannas atá faoi láthir leis an rúis. An chuma le héine tharlaíonn déan áireamh sna stáitiantaithe úrgach 10 mbliana. Well, tá rialtas Verica tar éis go fámhar le teicneolaíocht nua ina measc fóna na póca ag na bailíthóirí na haibrithe páisce chun taifid dhéanamh befranán an déan áireamh dhéanamh ar líne ach chun gachrad a chur I gobair chua an nefig déan áireamh I dteagmháil le cólachtaí idirlín go háire Amazon Web Services AWS. Ceann de na cólachtaí idirlín is mó agus is luaithint ar domhan agus is tóch gur bamhlaí is fearr le Amazon go mbeadh siad ar bheagán aithint aitheanta. Déir an dálín is cosúil gur féidir le haiceálathe bhrisú isteach buíochas libh Amazon Web Services. Tá an díospóireacht agus an teannas I dtíobh táishleasaíocht. Ní dúilm bhfuil gaeilge bhaithir gerrymandering. Fog cynneomuid an gerrymandering atá animnithe I ní governor Manders nach
as Massachusetts. Tá rudaí éirithe níos géire, níos teama, níos déine i dtíobh an tóchaine tá teachtasús mar gheallar le héad chuachas os chóir na cuairte uachtarí chun na híireachtaí gerrymanderála seo chuir neamhní agus dúirt an chuairte uachtarach agus an ceartar fad acu nár bhéidir leo éon rud a dhéanamh faoi mar níl tada sa bhunreacht faoi thabhcheantar sna Stáit. Bhí na libreálaí clamhsan faoi seo ag tuairt fios gur fianna sé go raibh an chuairte uachtarach clúnta ach dar liom féin sílim go raibh an ceartar fad ag an gcuairte uachtarach níl éon chuacht acu i dtíobh thabhcheantar. Agus de réirí chéile tá muid teachtar an tuiscint go bhfuil na Stáit Aontaithe ó thaobh thabhcheantar ó thaobh tabhchan be gá ní neamhréanlach. Tugaimid mar hámfla an choláiste tabhchanaíochta agus ar nó ná déanamid dearmad na tabhcheantar seo. Ach D'imir sin tháinig seo agus níl tada eile le rátha agam. Tá Coca-Cola agus Schweppes agus Pepsi agus Dow blásásta cabhrúirt do lucht an achúrsála. Na achúrsála? Ne. Tá siad tiomanta fós a chur leis a gcóras. Ach, go dtí seo ní roibhríocht dlí amháin chun maolú ar an méid brúscra tá na cólachtaí sin í anna agus bíonn dlíthe le cáin ar na budéil. Agus rud bhí me sé chaint anú airlis. Má ícint ó airlis ar budéil tá grísú dreasú. Tá dreasú agat an budéil sin a chuairte aráis. Agus ní chathe tú sa locha ná ar a tráid. Faoi láthir ní léon dreasú, ní léon leisceil, ní léon fá i gcéine an budéil a chuineáil ach grád an timpeallacht agus fearir tá cead dá stúnta suchta pobal Mheiriceá ar chumas i tuc leo faoin timpeallacht. Feiceann sin gach lá agus mé agsúla wadra. Caitheann siad agad brúscra go háirithe na budéil seo wahab. Ar gosán sa crínte cibéáid. Óké, tá sé na háin, nó mar sé na leabháin, ní na sagam. Idir an Íráin agus an chuidéile den dain. Agus cé targad an dáhíh Mohammed Javad Zarif. Ní mai leis na híránaí deir siad gur leabhairicánach. Is chosúil gur dearnú scigar is ar telefís in Íráin i dtíanaí agus is deachar dó teachtar as. Fús féin
fágtar é mar idirmheartaí, príomh-idirmheartaí agus príomh-theaghálaí I dtíobh na gainteannaí síochána leis an taobh mó. Ní raibh sagam seo, bhí sé tríocha bliana na chónaí America. Agus ba sin ba bhí ceangailte leis agóréiteach rinne rialtas Obama leis an Íráin ó híomh arm núcleach. Well. Tá Vladimir Putin agus an Papa Francis ag búla le chéile díos. Tá ceannar go measc póilíní Mexico. Béiniúlachas agus LGBTQ ABC. Tá táchan do Hardaine nu Eurach, well, Queens, fósláin tennis gan Melinda Katz ach fiche vótachan cín Tiffany Caban. Vai a choidh dá réir. Tá Telemundo ag fás. Tá si rééis campus $250 milliún a hógáil by that. Tá an rialtas I gearra $800 pinos an lei in Edith Espinal van a lorg Ternov Tidum in Shepale. Grumag with Medical, to shove whole Tishkin. Harla Critalun in California, she punka car by that. Rafael Nadal ag $1 goji an 3 ronde bua sé Nick Kyrgios. Well, bhaile dhéarnam rá ba é an chorndáunda I mbliana an ceann ba bhófé chuna riamh cóghortas. Agus tá spreantas siúl sa net faoin ghealach. Hurrá! Bhfuil éon focail é legam daobh. Teanán a lasta. Nuair a bhíonn teanán sínt roiáda agus pianán bhíonn a lasa sa teanán. A lasa. So, sinna méid. Sú legam go bhain sibh úsáid éigean as seo, go bhain sibh tainmhas, agus go mbeidh muid ag cainte arís ar a bháin. A chuidir an dálín go im rá dé ó ribh go léir. Slán.